אונז האלט מיר דא די משנה דף מ ג עמוד ב', די שאלה איז וואס טוט מען מיט עבודה זרה? ס'איז געשטאנען אין די משנה, מיש צוריק דף מ, איך גלייב ס'איז דף מ א עמוד ב', ניין, דו האסט נישט גוט געגלייבט, איין בלאט צוריק שטייט אזוי, המוצא כלים, איז אויב די כלים איז א אופן ווי אונז ווייסן אז דאס איז בגדר עבודה זרה, ווייל ס'האט אויף דעם א picture וואס איז זייער א specific מין picture אויף א specific מין כלי, right? ס'דארף זיין א מכובד'יגע פלאץ אדער אויף א מכובד'יגע כלי, און דארט איז דא א צורת חמה לבנה אדער צורת דרכון, און קען זיין אפילו אויך צוויי צורות פון מענטשן, איז די הלכה איז אז אונז נעמען אן אז דאס האט א גוי געדינט, און ס'האט א דין פון עבודה זרה, און מען איז אויס מיין וואס דארף מען טון מיט דעם, איז געשטאנען אין די משנה, יוליכם לים המלח. so וואס איז וואס וואס טוט מען אויף ווען מ'נעמט עס ים המלח? ים המלח גייט עס disintegrate ן די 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 chemicals פון ים המלח גייט עס אויפעסן און finish, נישט בלייבן דערפון קיין זכר. ס'דא נאך א דעה וואס מ'קען טון מיט דעם, און פארשטייט זיך מ'רעדט נישט נאר פון עבודה זרה וואס איז אויף א כלי, מ'רעדט פון אלע מיני עבודה זרות, איינער וואס האט עבודה זרה וואס איז בהנאה, און אונז האבן שוין געזען אסאך מאל די לשון יוליכם לים המלח, נעם עס ים המלח. און רבי יוסי אומר, שוחק, קען עס צעgrind ן אזוי, וזורה לרוח, או מטיל לים. פיין, איז דא פארשידענע אנדערע ערליי options. ער קען עס, ער קען עס אזוי צעמאלן, מאכן קליינע pieces, און נאכדעם ארויסווארפן פון די window אינדערויסן און לאזן די ווינט זאל עס טראגן דארט וואו ס'טראגט זאכן, אדער ער קען עס אריינווארפן אין די ים. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט ניין, דאס איז נישט א גוטע עצה, אף הוא נעשה זבל, און ונאמר, מסתם דארף מען דאס זאגן, יא, לא ידבק בידך מאומה מן החרם, אז ס'ווערט, ס'ווערט נאך, דו דו קוקסט עס אן אז ווען דו מאכסט עס, ווען דו ביסט שוחק וזורה לרוח, איז ווערט עס נעלם. דאס איז נישט אמת, דאס איז זייער א שטחיות'דיגע וועג פון דאס אנקוקן. ס'ווערט נישט נעלם. ווי גייט עס? ס'גייט ערגעץ. ס'גייט אין די לופט. ס'גייט אין די ווינט. ווי טראגט עס די ווינט? די ווינט בלאזט עס פון דיין פעלד צו יענעמ'ס פעלד. וואס האט עס געטון אין די פעלד? ס'האט עס fertilized, ווייל דאס פארשטיין, דאס איז אלץ natural ingredients, נישט דא דארט קיין microplastics, איז איז whatever די whatever די ingredients זענען, ס'גייט אריין אין די ערד, און ס' fertilize ט די ערד אין א געוויסע וועג, און דו האסט הנאה דערפון, דו האסט הנאה, יענער האט הנאה, איז דו דו מאכסט דא א מכשול, איז וועגן דעם ווען אונז זאגן מיר יוליכם לים המלח איז ווייל ים המלח איז די last destination, ס'גייט דארט צוגרינד און ס'גייט דארט אונטערגיין, ס'גייט אויפגעגעסן ווערן, ס'גייט נעלם ווערן, אבער ווען דו ביסט נישט שוחק וזורה לרוח, דאס איז נישט גוטע זאך. נו, וואס האט רבי יוסי צו זאגן וועגן דעם? תניא, אמר להם רבי יוסי, ולא כבר נאמר, so רבי יוסי'ס מהלך דא איז, ער גייט ברענגען פסוקים וואס גייען support ן זיין case אז מען קען דאס זורה זיין לרוח. so ער גייט ברענגען פארשידענע ערליי פסוקים. so דאס גייט זיין כמעט גאנץ עמוד א', איז פסוקים פון רבי יוסי, דאס איז ביז די נעקסטע משנה, ווייל די נעקסטע משנה הייבט זיך אן אויף עמוד ב', דאס איז פסוקים ווי מען זעט אז מען האט צומאלן זאכן און עס געווארפן לרוח אדער וכל כיוצא בזה. ולא כבר נאמר ואת חטאתכם אשר עשיתם את העגל, זאגט משה רבינו, לקחתי ואשרוף אותו באש ואכות אותו טחון היטב עד אשר דק, עד אשר דק לעפר, ואשליך את עפרו אל נחל היורד מן ההר. ס'איז א פסוק מ'גייט ליינען נאך צוויי וואכן אין די פרשה, אז משה רבינו האט געזאגט אז איך האב גענומען די עגל, איך האב עס פארברענט, נאך האב עס צעברענט האב איך צעמאלן, נאך איך האב עס צעמאלן ביז ס'איז געווארן dust, וואס האב איך געטון מיט די dust? איך האב עס אריינגעווארפן אין די river דארט וואס איז אראפגעגאנגען אל נחל היורד מן ההר. נו, זעסטו אז ער האט עס טוחן געווען עד דק. פיין. נאכאמאל ווען ס'ווערט פארברענט ס'איז אייזן, דאס איז נישט געווארן פארברענט פארברענט פארברענט. יא, עס צוברעקלען. עפעס טוט עס, נאך ווייס נישט. anything. ס'דארף ווערן אויפגעגעסן. די חילוק פון לייגן ים המלח איז, ים המלח איז ווי acid בעצם, eventually עס וועט עס אויפעסן. איז איז dissolve ן. דא איז איז אויב אזוי ביי די עגל זעט מען אז משה רבינו וואס איז אבי אבות עבודה זרה, איז משה רבינו וואס האט ער געטון מיט דעם? ער האט משליך געווען די עפר און נישט חושד געווען אז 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 עס וועט ווערן זבל אדער עפעס אזוי. אמרו לו משם ראיה, הרי אומר ויזל על פני המים וישחית בני ישראל. אז משה רבינו האט עס געלייגט אין די וואסער, דו לייגסט אין די וואסער, וועלכע וואסער? וישק את בני ישראל, די בארה של מרים, משה רבינו האט געגעבן צו טרינקען די וואסער, איז אויב אזוי גארנישט גייט נישט געשען מיט דעם, ווייל ווען די מענטשן טרינקען, יעדער איינער באקומט זיך אביסל אין זיין וואסער, קיין הנאה האבן זיי נישט דערפון, ס'איז נישטא קיין שום הנאה אין די טרינקען אביסל remnants פון אייזן און ash און איך ווייס נישט וואס, איז קיין הנאה נישט דא. יעצט איי עסטו פרעגן, איז ממילא ס'ווערט בטל, meaning ס'איז נישט דא קיין אנדערע הנאה. עסטו פרעגן וואס משה רבינו האט דערפון? אמר להם רבי יוסי, איין מינוט, איז זאגט די גמרא וישק בני מים, לא נתכוון אלא לבדקן כסותות. אז די וואסער מיט די עבודה זרה אין דעם האט בודק געווען די אידן אזוי ווי א סוטה, בעיסיקלי דער וואס האט געדינט די עבודה זרה, דער וואס האט געהאט געדינט די עגל האט אים געשאדט און געשטארבן, און דער וואס נישט איז געבליבן okay, אזוי ווי א סוטה אז די וואסער דורך דעם וואס מען לייגט עפעס אריין אין די וואסער, להבדיל ווייל אין די אין די פרשת סוטה לייגט מען אריין שם השם, און דא האט משה רבינו אריינגעלייגט עבודה זרה, אבער עס איז די זעלבע קאנצעפט, די קאנצעפט איז אז אז די וואסער האט זיי האט זיי דן געווען כסוטה, על כל פנים, אבער דא איז נישט געווען קיין ענד הנאה. יא, ווייל וואס איז דא געשען? מען האט אריינגעלייגט די עבודה זרה די שטויב אין די וואסער, און מען האט עס נישט געווארפן לרוח. אמר להם רבי יוסי ולא כבר נאמר, וגם מחה הסירה מגבורה אשר עשתה מפלצתה, וידק וישרף בנחל קדרון. so דארט איז געווען אזוי, ס'איז געווען א איינע פון די פון די queens פון כלל ישראל, אנהייב, דאס איז ממש גאנץ אנהייב, האט געדינט עבודה זרה, זי האט געמאכט א גרויסע מפלצת, אזא גרויסע monster, אזא גרויסע געטשקע, און איר זון איז געווען א גרויסע צדיק, און ער האט גענומען זיין מאמע'ס געטשקע, און וואס האט ער געטון מיט דעם? וידק, ער האט עס צודריקט, און ער האט עס צודריקט, ער האט עס נישט, ער האט עס נישט גענומען צו ים המלח, וישרף בנחל קדרון. נו, איז אויב אזוי, ווען ער נעמט אזא זאך און ער פארברענט עס אין נחל קדרון, און וואס האט ער נישט מורא? די אש, whatever ס'איז, די שטויב, זאכן גייען דא פליען און fertilize ן. אויב די איינציגסטע מהלך דא איז צו נעמען צו ים המלח, איז נעמען צו ים המלח. וואס איז נחל קדרון גלייך אינדרויסן פון ירושלים דארט אין די valley, איז וואס איז נישט די פלאץ פאר דעם. אמרו לו משם ראיה, נחל קדרון אינו מגדל צמחים. נחל קדרון וואקסט גארנישט, ממילא איז נישטא קיין חשש אז אפילו עס וועט גיין דא שטויב מיט אש מיט זאכן, אז ס'גייט נישט, קיינער וועט נישט הנאה האבן דערפון. זאגט די גמרא אזוי, ולא, והתניא, אלו ואלו, ס'איז די בלוט, די שיירי הדם, וואס איז דא די בלוט פון די קרבן חטאת, איז so א קרבן חטאת שמירט מען, נו, ווי שמירט מען א קרבן חטאת? ווי שפריצט מען? מ'זאגט עס יעדן טאג, דאס איז נישט קיין excuses רבותי. חטאת הציבור והיחיד איינער האט די זעלבע וואס ארבע מתנות על ארבע קרנות כיצד? עולה בכבש, פיין. ארבע מתנות על ארבע קרנות, וואס טוט מען מיט די רעסט? די רעסט גיסט מען אויף די יסוד מערבי שמבית חיצון. אבער די רעסט לייגט מען אויף די יסוד מערבי שמבית חיצון. יעצט אין די יסוד מערבי שמבית חיצון איז אראפגעגאנגען. ווי איז געגאנגען? ס'איז אראפגעגאנגען, ס'איז געווען אזא, ס'איז געווען אזא אזא pipe I guess, אראפגעגאנגען, און ס'איז ארויס א נחל קדרון. און די כהנים פלעגן פארקויפן די בלוט פאר fertilizer, בלוט איז גוטע fertilizer, איז זיי האבן גענוצט די בלוט פאר fertilizer, יעצט מען האט געדארפט קויפן פון זיי, ווייל אויב נישט איז נאך קדוש, וואס? אויב מען קויפט עס נישט איז מען מועל, ווי קענסטו, ווי האסטו עס געלערנט? אה, זייער גוט, טאקע גמרא פסחים, איז זאגט די גמרא, איז משה חיים געקומען אנגעגרייט היינט, זאגט די גמרא, אלו ואלו מתערבין באמה, זיי מישן זיך אויס אין די אמה, וועלכע אמה? אז ס'איז געווען אין די אין די אין די עזרה איז געווען א קליינע אזא sponge א ס'איז געווען ס'איז געווען א קליינע אזא ס'איז געווען ווי גרויס איז עס געווען by the way די לאך די קאנאל וואס א אמה זייער גוט ס'איז געווען א אמה וועגן דעם האט עס געהייסן א אמה איז ס'איז געווען א אמה אין די עזרה וואס דאס איז אדורכגעגאנגען דאס איז געווען א פאר פאר דאס האט אריינגעברענגט וואסער אזוי האט מען געקלינט די עזרה יא מען האט געשטאפט איין זייט ניין, מ'האט געשטאפט די זייט ווי עס קומט אריין, עס האט איבערגעפלייצט די גאנצע עזרה, און מ'האט געמאכט ספאנדזשא, האט ארויסגענומען די אנדערע זאך, די גאנצע זאך איז ארויסגעגאנגען צו נחל קדרון. איז אבער די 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 וואסער מיט די בלוט, איז דאס איז גוטע איז גוטע fertilizer. איז אלו ואלו פון די אלע מיני חטאות, די בלוט, מתערבין באמה, ויוצאין לנחל קדרון ונמכרין לגנן לזבל. אה, וואס הייסט לגננים? מען האט פארקויפט צו מענטשן צו farmers דארט. און דו האסט מיך יעצט געזאגט אז אין נחל קדרון איז נישטא קיין farmers. נו, און מעלמא. זאגט די גמרא, מקום מקום יש בו מי יש בו. ס'איז דא אלע מיני פלעצער אין נחל קדרון. נחל קדרון איז א גרויסע פלאץ. יש מקום מגדל צמחים, ויש מקום שאין מגדל צמחים. און ממילא, די פלאץ ווי מגדל צמחים, דארט האט מען פארקויפט. פלאץ ווי מען נישט מגדל צמחים, דארט האט זיין מאמע, דארט האט ער פארברענט זיין מאמע'ס געטשקע. אמר מאי מפלצתא, וואס מיינט די ווארט מפלצת? אמר רב יהודה דהוה מפליא לצניותא, אז זי האט געטון א מורא'דיגע נארישע ביליגע זאך, א מורא'דיגע געפערליכע זאך האט זי געטון, א מורא'דיגע ליצנות, אין א וועג ווי אזוי ס'מאכט נישט קיין ליצנות פון פון די געטשקע, ס'מאכט מער ליצנות פון די מענטש וואס קען engage ן אין אזא זאך. כדתני רב יוסף כמין זכרות עשתה לה, אז והיתה נבלת לו בכל יום, אז זי האט געמאכט א זכרות פאר די געטשקע, און והיתה נבלת לו, און דאס איז געווען די געטשקע וואס זי האט געמאכט. אמר להם רבי יוסי, פיין, איז יעצט האבן מיר, איז גיימיר צוריק צו די משנה, אונז האבן געזען א מחלוקת רבי יוסי און די חכמים, וואס טוט מען מיט עבודה זרה, די חכמים זאגן יוליכם לים המלח, רבי יוסי זאגט אז דארפסט נישט נעמען צו ים המלח, צוברעקל עס, צו grind עס, צו מאך דערפון שטויב און ווארף עס אין די ווינט. זאגן די חכמים, די ווינט איז א פראבלעם, ווייל די ווינט גייט צוריק גיין אויף די פלאץ צו מאכן fertilizer. איז רבי יוסי האט געוואלט ברענגען א ראיה פון די עגל. מ'זאגט די עגל איז נישט קיין ראיה, מ'האט עס אריינגעלייגט אין די וואסער און די וואסער איז דאס. איז האט רבי יוסי געברענגט נאך א ראיה פון די מפלצת פון עשו. זאגט דארט איז נישט קיין פראבלעם ווייל דארט איז נחל קדרון דארט אין די specific פלאץ האט גארנישט געוואקסן. רבי יוסי ברענגט נאך א ראיה מ'דארף עס נישט נעמען צו ים המלח. אבער וואס שטייט? אז די נחש הנחושת פון משה רבינו איז עס איז געווען א נחש הנחושת און חזקיהו איז פטור געווארן פון די נחש הנחושת ווייל כלל ישראל האט אנגעהויבן דינען די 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 נחש הנחושת עיין שם שם איז אמר רבי יוסי ולא קנעמען בכיתות נחש נחושת עשה משה אז ער האט עס אפגעשניטן און ער האט עס צובראכן ס'שטייט נישט אז ער האט עס גענומען צו ים המלח. אמרי לו משם ראיה, הרי הוא אומר, משם ראיה, הרי הוא אומר, ויאמר ה' אל משה, עשה לך שרף, עשה לך שרף, לך משלך. אז דער שרף זאל באלאנגען פאר משה רבינו'ס private property, ואין אדם אוסר דבר שאינו שלו. און א מענטש קען נישט אסר'ן א צווייטנ'ס property. so פאר וועם באלאנגט דער נחש נחושת? פאר משה רבינו פריוואט. לאמיר זאגן דו האסט א א שיינע זייגער, יא? טייערע זייגער. און איך גיי, איך נעם דעם זייגער, און איך בוק זיך אראפ צו דעם און איך זאג אלי אתה. די זייגער ווערט אסור בהנאה? פארוואס נישט? נישט דיינס, exactly, משוגעת. קענסט עפעס אסר'ן די גאנצע וועלט? קענסט ארומגיין אסר'ן יעדעם זאכן? לא יעלה על הדעת. איז דא דער נחש הנחושת האט באלאנגט פאר משה רבינו פריוואט. איז אויב אזוי כלל ישראל האט נישט די capacity צו אסר'ן משה רבינו'ס נחש. ניין, זיי האבן זיך נישט געדינט בחייו פון משה רבינו, זיי האבן עס נאר געדינט סאך שפעטער. איז אויב אזוי, זיי קענען נישט אסר'ן זיין זאך, איז וועגן דעם, והתם בדין הוא דכתיתה לא הוה צריך, מ'האט עס אפילו נישט געדארפט צוברעכן אויך נישט. אלא כיוון דחזו דקטעי ישראל בתריה, געזען אז אידן, אידן זענען טועה נאכדעם, אידן דינען עס, עמד וקיצו. פיין, גיימיר זוכן נאך א פסוק. אמר לו ולא כבר נאמר ויעזבו שם את עצביהם ויסעו דוד ואנשיו, אז נאך דוד האט געוואנען א מלחמה, איז האבן זיי איבערגעלאזט, די גוים, די פלישתים האבן איבערגעלאזט זייער געטשקעס, און דוד'ס מענטשן, ויסעום. וואס מיינט ויסעום? מ'האט עס געטראגן, טראגן פאר די מוסדות, יא? איז וואס הייסט ויסעום? זעסט דאך זיי האבן עס נישט, איז לאמיר זען, וואס מיינט ויסעום? איז רבי יוסי assume ט אז ויסעום מיינט מען האט עס צוברעקלט. לאמיר זען. פרעגט די גמרא, נו, וואס ווילסטו מיט ויסעום? ויסעום מיינט אים געטראגן. זאגט ער, מאי משמע דהוי ויסעום לישנא דזריעי, וויאזוי ווייסטו אז ויסעום מיינט צוברעכן, צוברעקלען? כדמתרגם רב יוסף, תזרעם ורוח תסעום. אה, איז דארט זעסטו אז מען זאל עס ווארפן אין די לופט, ורוח תסעום און די ווינט וועט עס טראגן, און ומתרגמינן תזרען ורוח תטלטלין, און די רוח וועט עס disperse ן, איז אויב אזוי איז געוואלדיג ויסעום דוד ואנשיו מיינט נישט זיי האבן עס געטראגן, ס'מיינט ורוח תסעום, ס'מיינט אז זיי האבן עס געהאט צובראכן און זורה לרוח, יא, ממש זורה לרוח, דאס איז דאס איז וואס זיי האבן געטון מיט דעם. איז אויב אזוי האסטו א ראיה אז דוד ואנשיו האבן גענומען עבודה זרה פון די פלישתים און זיי האבן עס געלייגט און זיי האבן נישט געמאכט קיין קיין זיי האבן עס נישט געליכם די ים המלח. אמרי לא משם ראיה, הרי הוא אומר וישרפו באש, אין דברי הימים איז דא די זעלבע מעשה, די מעשה שטייט אין שמואל, אין דברי הימים איז דא די זעלבע מעשה און דארט שטייט אז מען האט עס פארברענט, און ממילא מען האט עס פארברענט מען האט עס נישט זורק געווען לרוח. מדלא כתיב וישרפם ויסעום, שמע מינה ויסעום ממש. איז אויב אזוי פון די fact אז ס'שטייט אין דברי הימים וישרפם און ס'שטייט נישט דארט וישרפם ויסעום וישרפם, וואס? ס'שטייט נישט וישרפם ויסעום, פשט איז אז ס'מיינט נישט אז מ'האט עס פארברענט און מ'האט עס געלאזט גיין אין די לופט, ס'מיינט אז מ'האט עס פארברענט. וואס ווילסטו? קום צוריק, קום, קום צוריק. און ס'שטייט אז, איז אויב אזוי זעט מען מ'האט עס פארברענט. איז אויב זיי האבן עס פארברענט. איז האט מען עס נישט געלייגט אין סתם אין די לופט. זאגט די גמרא, okay זייער גוט. אבער למעשה וואס איז געשען? ס'איז דא די צוויי פסוקים וואס זענען זיך סותר. איין פסוק זאגט אז מען האט עס זורק געווען אז איין פסוק זאגט וישאם. וואס מיינט וישאם? איך קען טענה'ן אז וישאם מיינט זורה לרוח. דא קענסט דאס האבן. איז איך זאג אז ס'מיינט זורה לרוח. ברענגסט מיך א אנדערע פסוק אז מ'האט עס פארברענט. איז וואס האבן מיר דא געטון? זאגט די גמרא, מקום מקום קשיא קרא הדדי. גמרא כדרבינא דרבינא רמי, כתיב ויאמר דוד וישרפו באש וכתיב וישאם. וואס האט מען געטון מיט דעם? האט מען עס פארברענט אדער האט מען עס וישאם? לא קשיא, כאן קודם שבא איתי הגיתי כאן לאחר שבא איתי הגיתי. איתי הגיתי איז געווען איינער פון די special forces פון דוד המלך, און ער איז געווען א גוי, ער איז געווען א גיטי, ער איז געווען פון גת, ער איז געווען א פלישתי, אבער ער איז געווען פון דוד המלך'ס special forces. איז איתי הגיתי, איינמאל איתי הגיתי איז אנגעקומען, האט ער געקענט מבטל, האבן זיי געהאט א גוי מיט זיך, און דער גוי האט מבטל געווען אלע עבודה זרות. איז איז אזוי, איז געווען פארשידענע מאל וואס דוד המלך וישאם, מען האט עס געטראגן, ווי האט מען עס געטראגן? קיין ירושלים, און מען האט עס גענומען, מען האט עס גענוצט, פארוואס? ווייל איתי הגיתי איז דא געווען. פאר איתי הגיתי איז אנגעקומען, האט מען געדארפט עס טאקע פארברענען. פיין. וויאזוי ווייסט מען דאס? דכתיב ויקח את עטורת מלקם על ראשו. אז דוד המלך האט גענומען די קרוין פון די עבודה זרה דארט פון מלקם, ומשקלה ככר זהב, ס'האט געוואויגן א ככר זהב, מי שרי, איסורי הנאה נינהו, ס'איז דאך א קרוין פון א געטשקע, אמר ר' נחמן איתי הגיתי בעי וביטלה. פרעגט די גמרא. כ'וויל נאר קלאר מאכן איין זאך וואס רשי רעדט אויס. אונז האבן דא געזען א שאלה וואס מען טוט מיט עבודה זרה. עבודה זרה איז מען טוחן אדער עבודה זרה יא. עבודה זרה איז מען טוחן אדער עבודה זרה איז מען מטיל ים המלח. איז יעדע מאל ס'שטייט מ'איז טוחן, נישט קיין חילוק וואס מ'טוט מיט דעם נאכדעם, איז איז עס נישט אזוי ווי ים המלח. איינמאל דו צוברעכסט עס, צוברעקלסט עס, איז דעמאלטס איז קען עס ווערן א fertilizer. אונז רעדן דא פאר ביטול, איך וויל דא פאר ביטול. איז יעצט אויב די איינער איז עס טוחן איז אפילו ער וועט עס שורף זיין נאכדעם איז יא אפילו ער וועט עס שורף זיין נאכדעם איז דעמאלטס I guess די אש אדער נישט אלעס גייט ווערן פארברענט איז דעמאלטס איז עס א פראבלעם אבער דא ביי די עבודה זרות פון דוד שטייט נישט אז וואס די גמרא פרעגט איז, עס שטייט איין פסוק זאגט וישרפם און איין פסוק זאגט וישאם, איז דו ווילסט זאגן וישאם מיינט איז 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 דא האט מען עס פארברענט, אויב מען האט עס פארברענט אן די פסוק וואס זאגט מען האט עס פארברענט זאגט נישט אז מען האט עס אז מען האט עס אז מען האט עס טוחן געווען, right? פארקערט מען האט פארברענט כמו שהיא, איז דאס איז נישט קיין פראבלעם, meaning וואס איך מיין צו זאגן איז אז לויט די חכמים איז יא גוט. וואס שטייט דא? אז מ'האט פארברענט. לויט די חכמים האב איך געמיינט מ'טאר נישט פארברענען. די חכמים זענען מודה אז עבודה זרה מעג מען פארברענען. אבער דו טארסט עס נישט טוחן זיין. אזוי זאגט רשי. רשי זאגט אז ווי איז דער רשי דא? מוישרפו למסר לזבינא דרבנן דכל זמן שאינו דוקרן על ידי כתישה אינו נעשה זבל. ס'ווערט נאר זבל ווען מ'איז עס מהדק. ווען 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 מ'איז עס ווען מ'צוברעכט עס. אבער אויב מ'צוברעכט עס נישט מ'פארברענט עס כמו שהיא דאס איז נישט קיין פראבלעם. anyway. so ווי זעמיר ווי זעמיר אנגעקומען מיט די מעשה? אז דוד המלך געהאט איתי הגיתי מיט זיך, איתי הגיתי האט מבטל געווען די עבודה זרות, און ממילא נישט קיין סתירה צווישן די פסוקים, קיין ראיה פון דארט איז אויכעט נישט דא אז קיין ראיה פון דארט איז נישט דא אז מ'קען אז מ'דארף אז אז מ'דארף עס נישט נעמען צו ים המלח. פיין. זאגט די גמרא אבער ס'שטייט אין די פסוק אז דוד המלך האט געהאט א קרוין פון עבודה זרה וואס איז נישט אסור בהנאה ווייל איתי הגיתי האט עס מבטל געווען, אבער פרעגט די גמרא היכי מצי מנח לה, ס'וועגט, ס'וועגט א ככר זהב, ס'וועגט זעכציג פונט בערך, וועגט זעכציג פונט, קענסט מיר ווי דוד המלך געטראגן אויפן קאפ א קרוין, ס'איז א ככר זהב. אמר רבי יהודה אמר רב, ראויה להניח על ראש דוד, ער האט עס נישט אנגעטון, ער וואלט עס געקענט אנטון. רבי יוסי בר חנינא אמר, אבן שאבן היתה בה דהות דרי ליה, אז ס'איז געווען א magnet, בעיסיקלי מ'לייגט א magnet I guess אויפן דאך, און דאס האט עס געהאלטן העכער די hover ן העכער די קאפ פון דוד המלך, און דאס איז געווען אזוי האט מען עס געקענט טראגן. רבי אלעזר אמר אבן יקרה היתה בה ששווה ככר זהב, אז עכט ס'איז נישט געווען קיין ככר זהב, נאר ס'האט געהאט אין זיך האט עס געהאט א אבן ווי א אבן יקרה וואס דאס איז געווען דאס האט געקאסט די value פון א ככר זהב, דאס איז א tremendous amount of money. זאת היתה לי פקודיך כי זאת היתה לי כי פקודיך נצרתי. אז דוד המלך זאגט, מאי קאמר, זאת, דאס איז געווען צו מיך עפעס א דאס, וועלכע דאס? כי פקודיך נצרתי, וועגן איך האלט די תורה וועגן דעם האב איך דאס זאת. מאי קאמר, הכי קאמר, בשכר שפקודיך נצרתי, וועגן איך היט די מצוות, זאת היתה לי לעדות, איז דאס געווען פאר מיך די עדות, דאס איז געווען א עדות. די קרוין איז געווען א עדות פאר דוד המלך ווייל ער היט די תורה, מאי עדותא? וואסערע עדות זאגט עס? אמר רבי שמעון לוי שהיו מניחין במקום תפילין והולמתו, אז דוד המלך האט געטראגן די, ס'איז געווען פשט אזוי, די די קרוין איז געווען א קרוין וואס איז געמאכט I guess פאר די עבודה זרה, און און ס'וואלט נישט געדארפט fit ן דוד המלך, ס'וואלט נישט געדארפט fit ן, און ס'האט אים יא גע fit, יא ווייל ס'איז געווען רינדעכיג און א מענטש'ס קאפ איז נישט רינדעכיג, איז א מענטש'ס קאפ איז א אנדערע shape ווי רינדעכיג, איז דאס געווען א perfect עגול, און נאך אלץ איז הולמתו, איז דא דא א קרוין וואס בעצם קומט נישט צו fit ן דוד המלך און ער לייגט עס במקום תפילין, און און יא meaning אז די part גייט אויף די מקום תפילין, ווייל מקום תפילין לאמיר שוין זעהן, פרעגט די גמרא א מינוט והא בעי להנוח תפילין, ווי קען דוד המלך עס טראגן במקום תפילין, דארף דאך גיין תפילין, אמר רבי שמואל בר יצחק, מקום יש בראש להניח בו שתי תפילין, אז עס איז דא בעצם פלאץ אין קאפ צו לייגן צוויי תפילין, איין תפילין דא און איין תפילין דא, יא ס'איז איינס העכער די צווייטע, איז די קרוין האט דוד המלך, און נארמאל א מענטש לייגט א קרוין אזוי ווי ער טראגט א הוט, אז ס'גייט דא, דוד המלך טראגט נישט די קרוין אזוי, ווייל דא גייט ער תפילין, איז דא גייט די דא גייט ער די תפילין, און דא גייט ער די קרוין. קען זאגן די אנדערע וועג אויך, קען זאגן צוויי וועגן. אדער איז ער געגאנגען דא די תפילין, און די קרוין, ער איז געגאנגען דא די קרוין, און די תפילין איז ארויס געקומען דא on top, אדער קען מען זאגן פארקערט. על כל פנים, מקום יש בראש להניח שני תפילין. און וועגן דעם קען זיין ער איז געגאנגען די קרוין נארמאל, און, האלא שעפעלע, נעם דאס. זיי געבענטשט. און נאך אלץ איז און נאך אלץ איז הולמתו, עס איז געווען א גרויסע נס אז דער קרוין האט אים גע fit perfectly. וואס? לויט די דעה איז ער געטראגן די קרוין actually. למעשה צוויי פון די דריי דעות אין די גמרא האט ער יא געטראגן די קרוין. אדער דורך א אבן שאבן, עס איז געמאכט ליידער, אדער אדער ס'איז בכלל נישט געווען קיין heavy קרוין, ס'איז נאר געהאט א אבן יקרה וואס איז געווען ווערט דאס. על כל פנים יהיה מה שיהיה, ס'איז געווען רינדעכיג, ס'איז נישט געווען oval אדער whatever shape די shape פון א מענטש'ס קאפ איז, און ממילא, און דאס איז געווען די גרויסע נס. זאת היתה לי כי זאת היתה לי כי בגדיך נצרתי. ויוציאו את בן המלך ויתנו עליו את הנזר ואת העדות. דאס איז ביי יואש, איינער פון די קעניג וואס מען האט ארויסגענומען, וואס עס איז געווען א גאנצע מעשה, עתליה האט געהארגעט אלע, עיין שם שם, עתליה האט געהארגעט אלע בני מלוכה, און מען האט ארויסגענומען די זיבן יעריגע קינד יואש און מען האט אים אנגעטון די נזר, די קרוין, און די עדות. נזר זו כלילה. וואס איז די עדות? נזר איז א קרוין, וואס מיינט עדות? אמר רב יהודה אמר רב, עדות היא לבית דוד שכל הראוי למלכות הולמתו כשאין ראוי למלכות אין הולמתו. די קרוין איז געווען א עדות פאר יעדער איינער פון בית דוד אז ס'האט נאר גע fit, ס'האט געהאט אין דעם עפעס א קליינע טאש של זהב, און די קרוין האט נאר גע fit איינער וואס איז ראוי למלכות. איינער וואס איז נישט ראוי למלכות, ס'איז אזוי ווי להבדיל די legend פון King Arthur's sword, יא? אז נאר איינער וואס איז ראוי למלכות, please. Okay. אז נאר איינער וואס איז ראוי למלכות איז קען דאס טון, יא? און דעמאלטס איז דא ווי די מדרש פון משה רבינו איז משה רבינו מיט יתרו מיט ארויסשלעפן די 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 יא די שטעקן, יא די מדרש איז נאך עלטער פון פון יענע legend. איז איז די מדרש זאגט אז נאר קיינער האט נישט געקענט ארויסשלעפן די משה רבינו שטיין פון משה די שטעקן פון די שטיין און נאר משה רבינו האט עס געקענט טון. איז איז די זעלבע זאך, די קרוין האט נאר גע fit דער וואס איז ראוי למלכות, און און דער יואש, ס'איז געווען עדות, די עדות האט אים גע fit און ער האט עס געקענט טראגן. ואדוניהו בן חגית מתנשא לאמר, דאס איז דוד המלך'ס זון, אני אמלוך, אמר רב יהודה אמר רב, שמתנשא לעולמות, אבער ס'הייסט מתנשא, אז ער האט זיך געלייגט אין א פלאץ אז ער איז מתנשא מיט גאווה אז ער ער קען ער קען ער וועט זיין א מלך, אבער ניין, מתנשא לא אמתו ולא אמתו, ס'האט אים נישט געפיט, ויעש לו רכב ופרשים וחמשים איש רצים לפניו, ער האט געהאט מענטשן וואס זענען געלאפן אין front פון אים, אדניהו בן חגית מרי ואתתי, טעוני כולהו נטולי טחול וחקוקי כפות רגלים היו, די אלע מענטשן וואס זענען געלאפן אין front פון אים, זיי האבן נישט געהאט קיין spleen און ממילא זיי האבן געקענט לויפן, זיי קיינמאל נישט געווארן שווער צו לויפן, און די אלע מענטשן זענען perfect מענטשן צו לויפן אין front פון די chariot פון די קעניג, און דאס זענען די מענטשן וואס אדוניהו האט גענוצט צו מאכן א motorcade פאר זיך, על כל פנים אדוניהו האט גענומען א גרויסע motorcade פון א bunch מענטשן וואס קענען לויפן זייער שנעל, ער האט פרובירט אנצוטון די קרוין ס'איז אים נישט געלונגען, און צוריק צו די חשוב'ע קרוין וואס יואש האט געטראגן און ס'איז יא הולמתו, דוד המלך האט עס געטראגן און זאת עושה לי בגדך, אז אפילו ס'וואלט אים נישט געדארפט fit ן איז האט עס אים יא געפיט, און דאס איז געווען א עדות אז פאר דוד המלך א הסכמה אז זעסט אז די גרויסע שיינע חשוב'ע קרוין איז איז האט אים געפיט. זאגט די הייליגע משנה, שאל פרקלס בן פילאזאפוס, סאו ער איז א פילאזאף לכאורה, סאו דא איז דא א פילאזאף, און ער האט געפרעגט רבי גמליאל בעכו שרחץ במרחץ של אפרדיטי, איז אפרדייטי איז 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 א famous געטשקע, די famous feminine deity אין ancient Greece, מקביל צו Venus אין Rome, און מקביל צו צו אישתר אין אין בבל, און צו עשתורת אין כנען, און דאס איז און דאס איז so דאס איז א זייער א דאס איז basically די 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 primary feminine goddess, so יעדע society איז איז דא אסאך, איז דא פארשטייט זיך זייער אסאך gods און goddesses, אבער ס'איז דא די primary גרויסע, די גרויסע איז די גרויסע די גרויסע male god איז זאוס בדרך כלל, זאוס און דזשופיטער, בעל, דאס איז די די male ער איז די god of יא thunder און אלע די פארשידענע זאכן, lightning יא, war war אפשר war קען זיין גראדע אפרודייטי איז די goddess of war, כ'מיין זי איז דא war און fertility גייט צוזאמען מאיזה סיבה שהיא, ניין war איז אפשר אפאלא. ניין, אפאלא איז די god of war. אפאלא איז די god of war, זי איז די goddess of fertility. איז fertility און וואסער, איז אפרודייטי איז, איך בין גראדע געווען ביי די birth place of אפרודייטי, אין Cyprus איז דא א וואסער, וואס דארט איז די birth place, די foam פון יענע וואסער, דארט איז די legend אז זי איז געבוירן. anyway, איך האב נישט הנאה געהאט פון די וואסער חלילה, אבער anyway, איז אין יעדע חשוב'ע מרחץ איז געווען, זי איז די goddess פון וואסער מיט די אלע זאכן, fertility איז געווען א גרויסע statue פון אפרודייטי. פיין. איז א פרוי, פיין. יא. איז, איך וויל נישט זאגן עיין שם שם, ווייל ס'איז בדרך כלל נישט קיין אויסגעהאלטענע statues. איז על כל פנים, איז ר' גמליאל איז געווען און האט זיך רוחץ געווען אין א מרחץ של אפרודייטי. okay, פיין. איז איז פרעגט אים דער פילאזאף דארט, פרעגט אים, וואס איז פשט אין דעם? אין די מקווה פרעגט אים, אמר לו, כתוב בתורתכם ולא יטבול בידך מימיו מן אחרים, אבער די זרה זאת והנאה, דו זעסט דא, דו באדסט דיך no problem, דו זעסט וואס עס שטייט דא, ניין, דו האסט קיין issue מיט דעם? מה אתה רוחץ במרחץ של אפרודייטי, אמר לו, אין משיבין במרחץ, מ'טאר נישט לערנען אין א מקווה, וואס דו ווייסט נישט? מ'טאר נישט לערנען אין א מקווה? נישט לערנען א מקווה, נו, כשיצא אמר לו, אני לא באתי בגבולה, היא באה בגבולי, איך בין נישט אריינגעגאנגען ביי איר אינדערהיים, זי איז אריינגעקומען ביי מיך אינדערהיים. basically, ווייל, ווייל דאס איז א public property, דאס איז א מרחץ וואס באלאנגט פאר יעדעם אין שטאט, און זי האט אפגעמאכט אריינצוקומען דא אין א public פלאץ, זי האט נישט די power איבערצונעמען, דאס איז געמאכט פון tax payer money, דאס איז אונזער זאך, דו קענסט נישט איבערנעמען די זאך, און ממילא זי האט זי האט intruded אין מיין property און נישט די אנדערע וועג, און אויך בעצם ועוד, אין אומרים נעשה מרחץ נאה לאפרדיטי, אלא אומרים נעשה אפרדיטי נאה למרחץ. ער זאגט, break it down, וואס איז דא געשען? די מרחץ דינט דא אפרדיטי אדער אפרדיטי דינט דא די מרחץ? ווער דינט וועם? דא דא ערשט א מרחץ, די מרחץ איז די primary זאך דא, און נאכדעם ברענגט מען אפרדיטי אז זי זאל דא מאכן שענער, בעסער, ס'איז דעקאר, זי איז דעקאר דא, ס'איז נישט פשט אז מ'מאכט א אפרדיטי זאל דינען, די מרחץ זאל דינען אפרדיטי. דבר אחר, נאך א דריטע פשט, אם נותנים לך ממון הרבה, איך פרעג דיך עובד עבודה זרה, דו ביסט דאך יא עובד עבודה זרה, איך געב דיך אסאך געלט, אי אתה נכנס לעבודת כוכבים שלך ערום ובעל קרי ומשתין בפניה, איך געב דיך וויפיל געלט דו העסט נישט גיין disrespect ן דיין געטשקע, אז דו העסט גיין נאקעט, און דו העסט גיין קטנ'ען דארט, און דו העסט גיין טון אלע זאכן וואס דו טוסט דא אין די מרחץ. זיי האבן געהאט אנדערע ideas פון hygiene, יא? איז זאכן וואס זענען געווען אויסגעהאלטן. איז איז דאס העסטו נישט, און זו עומדת על פי הביב, זי שטייט דארט ביי די sewer, וכל המשתינים לפניה. לא נאמר אלהיהם, וואס מיינט אלהיהם וואס איז אסור בהנאה? את שנוהג בו מנהג משום אלהה, אסור, את שאינו נוהג בו מנהג אלהה, מותר. אויב די עובד עבודה זרה דו treat סט עס מיט רעספעקט, דו treat סט עס ווי א deity, דו treat סט עס ווי א געטשקע, דאס טאר מען נישט הנאה האבן. און ווען דו האסט א געטשקע וועגן דעם אין דיין טעמפל, וואס דארט דו ביקסט דיך, און דו ברענגסט קטורת און קרבנות, און דו ברענגסט דארט אלע דיין געלט מיט אלע דיינע זאכן, די געטשקע טאקע טאר מען נישט הנאה האבן. אבער דא שטייט מען און מען קטנ'ט און מען שפייט און מען באדט זיך, דאס איז רעספעקט, דאס איז נישט נוהג במנהג אלהה, און ממילא איז נישט אסור. פרעגט די גמרא, ערשטנס ווי האט ער אים געזאגט די ערשטע הלכה אז מען טאר נישט רעדן אין מקווה? און ווי, אדער די גמרא האט א אנדערע נוסח, ס'איז משמע די גמרא האט א נוסח אז ער האט נישט געזאגט אין משיבין במרחץ. אינטערעסאנט. ניין, קען זיין ער האט טענות אויף ער האט אים געזאגט די הלכה אז אין משיבין במרחץ. פרעגט די גמרא והיכא עביד הכי, והאמר רבי חנן ברבי יוחנן בכל מקום מותר להאריך חוץ מבית המרחץ ומבית הכסא, א מענטש רעדן און לערנען, ווי האסטו אים געזאגט אז מען טאר נישט לערנען אין מקווה איז אויך די הלכה. וכי תימא בלשון חול אמר האט אים געזאגט אויף Greek איז ואמר אביי דברים של חול מותר לאומרם בלשון קודש, דברים של קודש אסור לאומרם בלשון חול. אז ס'האט נישט צו טון מיט וועלכע שפראך, מען טאר נישט לערנען אין any שפראך, שטותים קענסטו רעדן אין לשון קודש אויך, איז דאס איז נישט, קענסט מיר נישט זאגן אז ער האט אים געזאגט דאס אין Greek און ממילא איז עס נישט אסור אפילו עס איז דברי תורה, ס'דערמאנט אבער א famous תשובה פון די רמב ם, ווי די רמב ם זאגט דארט וועגן ניגונים, איינער פרעגט אים דארט וועגן זינגען ניגונים אויף אראביש, האט די רמב ם געזאגט וואס מאכסטו דיך משוגע וועלכע שפראך מען רעדט, וואס איז די content פון די ניגון, איז דער ניגון זאגט גוטע זאכן, איז דעמאלטס אויף אראביש אויך די חשוב'ע ניגון. די ניגון זאגט ביליגע שלעכטע זאכן, איז דעמאלטס אויף לשון קודש טאר מען אויך נישט זינגען קיין דברי הגוון. איז ממילא וואס מאכסטו דיך משוגע איז אויף אראביש אויף לשון קודש, ס'איז נישט מעלה מוריד. די נושא איז די content, וואס הערסטו דארט, וואס זינגסטו דארט. איז זעלבע זאך די גמרא, דברי תורה איז אסור any שפראך, שטותים איז אסור אויף לשון קודש אויך. יא, איז דא מענטשן וואס זענען מקפיד שבת נישט צו רעדן ענגליש, איז איז בעצם דארף מען, again, איך האב נישט געזען ביים טאטן ממילא איך בין נישט מקפיד אויף דעם, אבער בעצם וואלט מען געקענט apply ען די זעלבע זאך פון די גמרא, מה נפשך, דו רעדסט שטותים, איז רעד נישט גארנישט, דו רעדסט דברי תורה, פיין, זאגסט א גדר. פיין. ניין, איך ווייס מענטשן גראדע וואס איז נישט בתורת גדר בכלל. איך מענטש ווייס וואס איז, מענטשן וואס רעדן עברית רעדן נאר אויסגעהאלטענע לשון קודש אויף שבת. פיין, ס'איז א חשוב'ע זאך, נעם נישט אוועק קיין אנדערע מענטשנ'ס קפידות. אבער לכאורה די עיקר זאך וואס מ'דארף דן זיין איז נישט וועלכע שפראך דו רעדסט, ווי די גמרא זאגט דא, ס'ווענדט זיך וואס די content און וואס דו רעדסט. דו רעדסט דברי תורה קענסטו רעדן any שפראך. דו רעדסט שטותים איז נישט קיין נפקא מינה וואס. איז זאגט די גמרא, תנא, כשיצא אמר אין משיבין במרחץ, basically רבי גמליאל האט אין די מרחץ האט געזאגט נו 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 נו, basically איך וויל דיך ענטפערן אינדערויסן, און ווען מ'איז ארויסגעקומען אינדערויסן האט ער אים געזאגט אזוי, ערשטנס איך האב דיך נישט געקענט ענטפערן אינווענדיג I'm sorry וועגן ס'איז דא הלכה אין משיבין במרחץ, און נאכדעם האט ער אים געגעבן דריי גאנצע סיבות, א sophisticated טענה פארוואס נישט. אונז אונז קען מען גיין נאך אפאר שורות גמרא דא? די עולם איז okay? א vote? פיין, לאמיר גיין ביז די end פון די עמוד. ס'איז נישט קיין סאך. אמר רבי חמא ברבי אושעיא, תשובה גניבה השיב רבי גמליאל אותו הגמון. רבי גמליאל האט אים סתם גע'גנב'עט דארט. basically רבי גמליאל האט אים געענטפערט נישט צו די זאך. און א תשובה גניבה, תשובה גניבה מיינט אז ער האט אים גע'גנב'עט א תשובה. דאס איז נישט עכט. ס'איז נישט for real. אזוי ווי די גמרא זאגט דארט, דחה אותו בקש. ואני אומר, אזוי האט רבי חמא בר יוסי געזאגט בשם רבי אושעיא, און איך זאג אז אינו גניבה. ניין, רבי גמליאל האט גוט געזאגט. איז אזוי, מאי גניבתיה? וואס האט, וואס, פארוואס איז נישט קיין גוטע תשובה? דקאמר לו, זו עומדת על פי הביב וכל אדם משמע בפניה. וכי משמע בפניה מאי הוה? והאמר רבא פאר יוכיח שמפרר לבנה בכל יום ואינו בטל. ער זאגט ס'איז א תשובה גניבה. וואס איז א תשובה גניבה? ווייל דו ברענגסט א ראיה פון די fact אז די עולם גייט דא קטנים אין front פון די געטשקע. אז אויב אזוי איז דאס נישט קיין אלהות, איז פאר יוכיח אז פאר טוט מען דארט נישט נאר השתנה, דארט טוט מען כל מיני צרכים, איז לכאורה פאר יוכיח איז דאס נישט קיין בזיון, און ממילא איז עס א תשובה גניבה. ואני אומר אז אינה גניבה, פארוואס? זו עבודתו בכך וזו אינה עבודתו בכך. ס'איז זיכער אז אין לך בזיון גדול מזה פון גיין אין בית כסא אין front פון עבודה זרה, און א גוי וואס גייט אין front פון עבודה זרה לכאורה איז מבטל די עבודה זרה, וואס א בזיון איז איז נוהג במנהג מנהג בזיון, נאר בפועל, פועל איז עבודתו בכך. פיין, דאס איז א באזונדערע unique עבודה זרה וואס דאס איז עבודתו בכך. דאס איז איין version פון די גניבה. אביי אמר ניין, גניבתו מהכא, דקאמר ליה די צווייטע טענה איז געווען, אני לא באתי בגבולה, היא באה בגבולי, אז זי האט intruded אויף public property. פרעגט ער, וכי באה בגבולה מאי הוה? לאמיר זאגן פארקערט, לאמיר זאגן דו גייסט אין די מקווה וואס באלאנגט פאר די פאר די actual עבודה זרה, by the way, הלכה'דיג איז דאס נישט קיין פראבלעם, פארוואס? והתנן, עובדת כוכבים שיש לה מרחץ, עבודה זרה וואס own ט א מקווה, ס'איז דא דא א מקווה וואס ווערט וואס איז גע own ט ביי די טשורטש, מעג מען גיין אין דעם אדער נישט? או גינה, אדער זיי האבן א zoo, נהנים מהם שלא בטובה, אויב זיי לאזן גיין פאר free, מעג מען מעג מען גיין. ואינם נהנים מהם בטובה, אבער מען מעג נישט צאלן. נו, איז אויב אזוי זעט מען אז אפילו ווען אפרודייטי האט איר אייגענע מרחץ און ס'איז נישט קיין public מרחץ וואלט מען אויך געמעגט גיין. איז פארוואס זאגסטו א גאנצע כאילו לומדישע חילוק? פון ווער האט געמאכט די מרחץ נישט קיין נפקא מינה. שלא בטובה מעג מען גיין אין ביידע, בטובה מעג מען נישט גיין, לכאורה וואלט מען נישט געמעגט גיין אין קיין איינע פון זיי. איז אויב אזוי איז די ווארט איז נישט היא בא בגבילה אני בא בגבילה, ס'ווענדט זיך אין בטובה שלא בטובה. איז זאגט די גמרא, אני אומר אינה גניבה, פארוואס? ווייל שלא בטובת רבן גמליאל כטובת אחרים דומה. אז ווען רבן גמליאל צאלט נישט, איז כאילו די אנדערע מענטש צאלט יא. ווייל ווען יעדער זעט רבן גמליאל גיין, איז אפילו רבן גמליאל לאמיר זאגן לאמיר גיין פאר free, איז איז אפילו די אויב די לאזט די רבי גיין פאר free, וועלן אלע חסידים קומען און זאלן צאלן. און ממילא וועגן דעם האט רבן גמליאל יא געדארפט צו צוקומען צו די טענה. ווייל שלא בטובה וואלט נישט געווען קיין תירוץ פאר רבן גמליאל. ווייל אפילו מ'לאזט די רבי גיין פאר free, איז דאס הייסט בטובה ווייל די חסידים וועלן צאלן. רבי שמעון בן חייא אמר, גנבתם אויך, דקאמר לו, זו עומדת על הביב וכל אדם משתינין בפניה, וכי משתינין בפניה מאי הוה? איז איינער איז משתין בפניה דאס איז מבטל עבודה זרה? איז אונז א האלבע מינוט צוריק האבן מיר געזאגט אז יא, זאגט די גמרא עס איז נישט אמת, פארוואס? והתנן, רק בפניה, איינער שפייט אויף זיין געטשקע, השתין בפניה, גיררה, ער האט עס געשלעפט, זרק בה את הצואה, ער האט געווארפן צואה אויף דעם, הרי זה אינו בטלה. איז מבזה זיין עבודה זרה ווילאנג דו compromise ט נישט די עצם געטשקע איז נישט מבטל עבודה זרה, און ממילא וואס טענה'ט רבי גמליאל אז אז דאס איז א פראבלעם? ואני אומר אינה גניבה, התם לפי שעתה יראתך עליו ואדם מפייס לה, איינער ווערט אויפגערעגט אויף זיין געטשקע און ער ווארפט אויף אים עפעס, דאס מיינט דאס מיינט נישט ער איז מבטל זיין געטשקע, ער איז ברוגז אויף אים, פארקערט זיין ברוגז אויף א געטשקע איז א חלק פון די עבודה, איז ער, און פיין, בסדר, ס'מאכט זיך, א מענטש איז נישט מבטל זיין געטשקע ווייל ער געהאט א שווערע טאג, ווען איינער ווארפט א בענקל אויף זיין ווייב, ס'מיינט נישט ער וויל איר גט'ן, איך רעקאמענד עס נישט, אבער, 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 אבער פיין, ער איז געווארן ברוגז, ער האט זיך אויסגעגעבן די כעס, ער וועט בעסער פילן. הכא כל שעתא ושעתא בזלזולא קיימא, אבער דא איז נישט פשט איינער האט משתין געווען באקראי איינמאל אין front פון זיין געטשקע, ס'זיצט דא אין א פלאץ ביי די סוער ווי מען ווי א גאנצע טאג, דאס איז מבטל. רבה בר עולא אמר גניבת המחר דקאמר ליה, אין אומרים נעשה מרחץ נוי לאפרדיטי אלא נעשה אפרדיטי נוי למרחץ, וכי אמר נעשה מרחץ לאפרדיטי נוי מאי הוה? והתניא אומר בית זה לעבודת כוכבים כל זה לעבודת כוכבים לא אומר כלום שאין הקדש לעבודת כוכבים ואני אומר ני גניבה ואני אומר איני גניבה ני סירי לא מצרי נוי מהיקר אז אזוי, און דא האבן מיר געענדיגט. אז וואס איז געווען די אנדערע טענה? די אנדערע טענה איז געווען אז מען זאגט נישט אז מען זאל מאכן א, רבי גמליאל זאגט break it down, ווען אונז, ווען די relationship פון אפרדיירי און די און די מרחץ, ווי אזוי דאס געשעט, זאגט מען נעשה מרחץ נוי לאפרדירי, וואס דאס וואלט געווען א גרויסע פראבלעם, ווייל דעמאלטס גיין אין די מרחץ איז א נוי פאר אפרדיירי, אדער פארקערט, זאגט מען עס איז נישט אמת, א מרחץ קען נישט זיין נוי לאפרדירי, ווייל ווייל די הלכה איז איינער זאגט בית זה לעבודה זרה, ווערט עס נישט אסור. א בית ווערט נישט אסור ביי ווייל אין הקדש לעבודה זרה, איינער זאגט דאס זאל ווערן מוקדש פאר עבודה זרה, זאל דערפון ווערן נוי לעבודה זרה, ווערט עס גארנישט, נישטא קיין הקדש פאר עבודה זרה, דו קענסט עס דינען און דעמאלטס וועט דאס בעצם ווערן, קענסט ברענגען אלס תקרובת, דעמאלטס וועט עס ווערן אסור בהנאה, אבער זאגן נעשה מרחץ נוי לעבודה זרה האט גארנישט צוטון מיט דעם, זאג מיר דו ביסט גערעכט עס גייט נישט אסר'ן בהנאה, אבער סוף כל סוף היות ס'איז דא א גרויסע sign מרחץ של אפרדיטי איז דעמאלט יעדע מאל דו גייסט אריין געסטו עס רעספעקט, און דאס טאר מען נישט טון און דאס וואלט געווען א איסור בפני עצמו, און ממילא איז דאס נישט קיין תשובה גניבה, און אלע דריי תשובות פון רבי גמליאל האט די גמרא פאר אנדערע סיבות געוואלט זאגן אז אפשר זיי זענען תשובות גניבות, און למעשה די גמרא זאגט ניין רבי גמליאל האט דא געענטפערט דריי solid תירוצים וואס זענען אלע גוטע תירוצים, און שלום.